Hello, good morning, family members. Apna sob ke Morning Brief News in Nagamese te aro welcome kuri ase. Aji morning bi moi hodai nishina jaldi hi news update hole janai dibo. Itia aji morning la pra khobor janai di ase. First te ase, moikhan pra kuntu IIT aro NIT koi, Indian Institutes of Technology and National Institutes of Technology. Etu duita tu hoile next year pra lui kena etu engineering courses te mother tongue pra dibole ase kola tu dikhibo parise, add kuri dibole ase koa tu koise. Aro yate report hisab te koa ase ki kunba IITs aro NITs khan tu hoile shortlisted hoise koa ase etu la purpose te pra. Aro etu tu hoile Union Education Minister pra Thursday din te koa la tu dikhibo parise. Aro etia mother tongue pra etu dia laga tu hoile, moikhan sob manu para janai ase, etu new education policy ani ase India te, etu laga part ase koa la tu dikhibo pari ase. Aro etia report hisab te koa ase ki kuntu the National Testing Agency, NTA khan pra etu JEE laga main exam aro NET UG laga tu lui thake. Etu khan tu hoile ekta competitive examination laga hisab te syllabus anibo wala tu koi ase. Yate report hisab te koa ase ki etu campaign tu hoile students, parents aro teachers khan logote pra opinion lobole karne campaign rakhibo koa ase ki etu kina hoile bhal hobo aro kuntu kurile bhal hobo. Etia takhan pra ki koa ase etu laga opor te review lobole karne ekta campaign launch kuribo koa ase. Aro yate October te NTA khan pra JEE main tu hoile etu nine regional languages te apart from Hindi aro English pelai kena alag nota regional language te pra etu JEE main exam laga te conduct kuribo koina ena koise koi next year. Hoile bi kuntu te ase exactly kobole napare. Aro yate report hisab te koa ase ki IITs khan tu hoile etia tak decide hua nai JEE advance laga te bi regional language hoile dibole ase na nai, etia tak decide hua nai kola tu dikhibo pare, apni ke etu bi janai di ase. Aro the next ase, yate ekta report hisab te koa ase ki India te Hyderabad tu hoile one of the safest cities for women ase koina koi ase. Etu mane ase ki Hyderabad India te sobse maiki khan karne surakshit thakia laga city ase koina koa la tu dikhibo pari ase. Aro yate report hisab te etu bi koa ase ki alag state government khan bi takhan logote pra ekta lesson learn kuribole lage koina. Hoile bi moi la opinion te tu hoile state wise te ase koile moikhan Nagaland nishina safe na thakibo maiki khan karne. Aro etia report hisab te yate sa time te bi Uttar Pradesh aro Delhi tu hoile sobse biya ase. Uttar Pradesh aro Delhi compare kura time te tu Mumbai tu bishi safe ase aro bi. Eneka report te koa ase. Aro etu tu moi bi jani ase ki Delhi, Uttar Pradesh pra tu Mumbai safe ase maiki khan karne tu hoile. Halaki etu Mumbai te bishi alag alag gondogol ki ki hoi thakile bi maiki khan karne tu ulta safe ase. Tu hoile ena koa la tu dikhibo parise. Hoile moi la opinion te tu moikhan state wise saile bi Nagaland hobo. Aro obviously oi, alag nishina Mumbai, Delhi, Uttar Pradesh, ki hobo, Hyderabad nishina tu dangor city nai. Hoile moi la city Dimapur aro Kohima thake te bi moi laga jana tu moikhan safe hobo. Hoile bi takhan eneka survey research kura hisab te ena koi ase kola tu apni ke etu bi janai di ase. Aro etia next te ase, moi apni ke last time bi koise aro apni khan bi sob janai ase, India laga GDP tu hoile bishi down hoi kena jai ase. Hoile bi yate ekta aro India la tu hoile unexpected, like, bishi deri lobo ena bhabia pra aro bishi jaldi etu recovery kurina ahi ase kola tu economist khan pra koa la tu dikhibo para apni ke janai di ase. Aro ekta side te saise koile Congress laga leader Rahul Gandhi pra tu hoile koa ase ki under Prime Minister Narendra Modi, tai thakia time te India laga economy tu hoile first recession te jai ase, etu first time ase history te koina tai koa la tu dikhibo para apni ke etu bi janai di ase. Aro the next ase, Uttar Pradesh Noida te India te first time ase koa ase ki kuntu road tu hoile plastic waste pra banaise. Moikhan pra plastic phela laga ena pra aro banai kena banaise. Yate 500 meter long road ase koa ase. Aro etu tu hoile ekta project develop kura la ase koa ase. Etu Bharat Petroleum Corporation Limited khan pra etu Noida authority khan logote takhan agreement kura la hisab te pra etu banaise koise. Aro India te etu first time ase etu plastic waste pra bana laga tu koa tu dikhibo para apni ke etu bi janai di ase. Aro the next ase, yate survey lua hisab te koa ase ki mota khan pra 50% mota khan pra etu survey tu hoile employee khan logote pra luise koi, kun khan job kuri ase private te aro government te hoile bi kun khan job kuri ase etu khan logote pra survey lua laga ase. Aro yate mota khan pra 50% mota khan pra koa tu hoile maiki khan logote ekta Ngam jaga te pai ase koina kola tu dikhibo parise. Etu tu hoile alag alag reason bishi thaki bole bi main reason tu hoile tai khan maternity benefits thakia para ase ena koa ase. Etu apni khan sob manu jani thakibo, maiki khan tu hoile pregnant thakise koile 3 months maternity leave pai. Aru tai khan tu hoile eneka maternity leave tu hoile eneka bemar ase, pregnant ase, ki hoise koile pai thake. Yate particularly 36% manu para, mota khan para koa ase ki etu maternity leave benefit tu hoile one sided hi ase ena koa ase ki maiki khan nimite ase, mota khan nimite bi thakibo lage. Etu both parents khan logo te bi thakibo lage koa tu dikhibo pari ase. Yate tai khan para koa la matlab tu kunba tu hoile maiki na thaki kena tai khan baba khan ekla para bi sai tu eneka laga hisab te tai khan tu hoile jai ase. To mota khan bi maiki khan bi parents eki logote eneka pabo lage, maiki khan hi na pabo lage, bacha khan sabole karne ena koa tu dikhibo pare apni ke jani ase. Halaki mota khan tu pregnant tu na hoi, hoile bi etu bacha khan sabole laga ena tai khan koa ase. Etu maiki khan ena extra pa tu hoile mota khan bishi para etia tak etu khushi na pai na ase kola tu dikhibo pare. Etu bi apni ke janai di ase. Aru etia next ase, moi apni ke UK laga koi dise, US laga koi dise, unemployed bishi hua laga. Aru etia report hisab te koa ase ki Brazil te bi etu highest rate record hoise koa ase, etu jobless laga 14.6% record hoise koi ase Brazil te bi. Apni sob manu jane Brazil te bi sobse etu manu, US piche te corona para manu marise aru ena tai khan bi bishi dukh paise. Etu karne ena record kuribole parise koa tu apni ke etu bi janai di ase. Aru the next ase, Pune te maiki aru mota jhagara kuri thaka time te tai laga mota para tai laga maiki logote frying pan, etu moikhan karai koi thake, ki ki sabji, moikhan tel fry kurina khala tu ena para mari kena maiki tu hoile morai dia la tu dikhibo parise. Yate police laga report hisab te koa ase ki etu mota tu hoile nisha khai thake koi, aru tai laga maiki logote para poisa mangi kena nisha khai thake koi. Tu etu Thursday afternoon te mangi time te tu tai maiki para nadibo koina mana kura para tai khusa uthi kena etu frying pan tu uthai na marise aru khun khun pura olai kena maiki tu hoile muri jala tu dikhibo parise. Yate moikhan ekta bishi lesson dangor learn kuribole ekta ase ki ekta tu saise koile mota tu hoile apni bi paria manu ase koina maiki loi ase. Aro sobse sorom la kotha ase ki apni la maiki ke apni nisha khabole karne poisa mangi kena eneka kuribole. Aro poisa nadise koile tai ke maribo. Etu tu sorom la kotha ase. Kun khan mota khan ena kuri ase, morom para etu apni khan charibi. Apni kiba kam nimite maiki ke poisa mangi ase koile thik ase. Apni khabole karne apni poisa bi kamabo napare, eku bi kuribo napare. Apni la maiki para diktar pai kena, dukh pai kena, olop hajira kurina rakhise koile, etu mangi lobo, apni tu phutani kuri kena tai ke demand kuri thakibo, aro jai kena khai lobo nisha hobo. Etu tu sapna para bi bhabibole napare laga kam ase. Morom para kunba manu ena thakise koile change kuribi. Aro etu mara mari laga etu family te ena kitia bi nahobo lage. Apni kotha kobole ase, problem ase, kotha para solve kuribi. Mara mari kuribole laga tu ekdam etu family te sobse biya tu etu ase wala tu. Apni khan ke etu bishi ekta moikhan society te sobse biya practices kuri thakila tu etu ase. Moikhan Nagaland te bi eneka bi hoi thaki ase, aro bishi family te ena bi ase hoi. Morom para ena laga moikhan la family members te kunba manu thakise koile stop kuribo tu apni khan ke request kurina janai di ase. Aro the next ase UK laga Prime Minister Boris Johnson aro moikhan la Prime Minister Narendra Modi tai jun tu hoile ekta UK aro India kina kurina milai na thakibo, alag alag jaga te para ekta COVID-19 vaccine laga opor te bi collaboration kurina banabole, climate change adi kina kuribole ase, etu trade laga, business laga, investment flow laga, etu sob ekjon ekjon mili kena UK India tu hoile ekdam mili kena kam kurina jabole laga tu tai jun kotha kura la dikhibo parise. Aro tai jun koa ase ki 2021 aha sal para eki logo milai kena etu sob te improve kuribole koshish kuribo kena kotha kura la tu dikhibo pare, apni khan etu bi janai di ase. Aro the next ase Wokha district te free learners driving test aro license registration for female, maiki khan laga, maiki laga drivers khan nimite ekta Wokha District Administration District Level Center for Women aro Mahila Shakti Kendra, MSK, in collaboration with District Transport Office Wokha under Beti Bachao Beti Padhao te taikhan etu ekta program conduct kurise koila tu dikhibo parise. Etu laga under te maiki khan ke kineka gari cholabo etu khan sikha laga tu hoile dikhibo pare, apni khan etu bi janai di ase. Aro the next ase DOSE, the Directorate of School Education, Government of Nagaland para Friday din te inform kurina koa ase ki winter vacation taikhan kuntu poila etu announce kurise, etu cancel hoise. Etia khali 12 days hi break pabo koa ase for Christmas and New Year. Yate the Principal Director of DOSE, Shanavas C, IAS pra inform kurna koa ase ki schools khan tu hoile etu Christmas aro New Year laga holiday nimite close thakibo. Etu tu hoile 23rd of December 2020 to January 3rd, 2021 tak thakibo koa ase. Aro etu functioning tu hoile 4th of January 2021 te aro resume aro khulibo koa la tu dikhibo pari ase. Aro yate etu Shanavas pra etu bi koa ase ki school heads khan, teachers khan aro alag staffs khan sob tu hoile nijor nijor la posting te 4th of January 2021 te pra thakibole karne koa ase. Aro online laga, offline laga ki etu learning program thakibo, etu continue kuribole karne koi ase. Yate taikhan pra koa ase ki alag separate notification tu hoile dibo koa ase school reopening karne. Etia tak reopening, etu academic session 2021 laga tu hoile koa nai taikhan pra. Ketia etu khulibole ase, etu alag pra etu notification tu hoile dibo koina koa la tu dikhibo pare, apni khan etu bi janai di ase. Aro yate etu bi koa ase ki class 10, 11, 12 khan laga enaka continue thakibo. Aro etu laga opor te Nagaland Board of School Education, NBSE khan pra notified kuri dibo. Etu laga opor te ki hobole ase etu kobo koa tu dikhibo pare, apni khan etu bi janai di ase.